Kastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan ang Mary at taga Ilocos Sur, nga agnanaed itan dito'y syudad ti Baguio. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan amin akalugarak dito'y kaagaman apari Cagayan Valley, naragsak a piyesta ti Patron mi San Isidro Labrador, from Nestor Cuse Alamo ti kaagaman apari West, apari Cagayan Valley. Albert Marquez, Virgie Villanueva ken Fred Nares, kastamot ni Abby James Manangan ti Tabuk Kalinga from Jamea, Kakal. Shout out ti Kakal ken Perez family di Tadaki Talag Kabagan, ken ibaket ko Mary Joy Kakal, ken dagiti mapan Aglap City Tabaco di Tadaki Talag Kabagan. Shout out kada Mary Jane Pigaw, Mary Nordican, Corazon Balaan, ken Angelo Asitura Concepcion. Rivera Bautista Lagmay ken Pascual family di Tamino Sikwan Mantakdang, San Quintin Pangasinan, ken Gutierrez family dito'y Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Takang ken Valdez family dito'y Kalinawan Norte ken Passion family dita Andarayan from Mary Jane Takang. Guerrero Lagadon Dombrique ken Enrico family, Altea Brittany Nicole, Mr. and Mrs. Roberto Dombrique from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Shout out Kadayatsky KZ, May Aquino, May Pena, Madeline Ballesteros Milo,
Ayla May Joan, Gian Alea Faye, kan Joselito Galapon, di Tajadin, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, di Singapore. Nanay Remedios, Tatay Romeo, kan kakabsat ko, di Taaguula Union. Kastamat ni husband ko, Arvieb, dito'y Montalban, Rodriguez Rizal, from Cute General. Inang kan kakabsat ko, di Takatabayungan, Kabagan Isabela, from Evelyn Bautista, ti Italy. Bakit ko, Anilea Lagrana, anak ko ada Kirby, Angelea, Isabel, Erich kan Manang Collegia, dito'y Sawat, Tagudin, Ilocos Sur, from Angelino. Christine Joylyn Kilang, Shailene Lopez kan Adonis Kilang, from Tapa, ti San Mariano, Isabela. Mindo kan Taberna family, tita dan San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Shout out pa kanila kay ko Georgie Mar Polanco, from Vilma Polanco, ti Cyprus. Kastamat kada Helena Soliva kan Jaime Rodriguez. Intay nga roden ituloy nga ibasa ti surat ni Mary. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan a Mary, taga Ilocos Sur, ngam agnanaed akon dito'y Baguio City, manipod na kiasawa ak. At datalo nga anak ko manang. Kanayon amang mangag ko daytoy a drama, idi addaak pailaeng iti lugar mi. Tapagaayat adengdenggan dagiti kapamilya ken kalugarak. Taradyo ti kang ronaan apagliwliwaan mi idi iti lugar mi. Adu kadagiti kalugarak idi ti maladingitan, kat karaman akmet ditan, idi saanan amang ganday toy iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakak ti YouTube channel yo, nga isuitan ti pagdengdenggak. Naawis akmet amang ipatulod iti pakasaritaak, barang mapili ang maidrama, takayat kumat ang maibinglay kadagiti dumdumngag. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay, Manang Emmy. Naimbag ta sinmangput kan Mary. Ingkag palisan tamangan tayon. Nakaluto akon. Nasapa kayon sa asimangput tito. Awan overtime yung iti trabaho? Awan. Nairing pas mi amin na trabaho mi, iso asaan kami ang nag-overtime. Tito, masapon pa nun ngagbayad ak iti pagadalan. Kastoy gayam at talaga no graduating ka. Nagadupay la babayadan. Siyempre, nang runa kat adda ka iti private school. Ngam sana bale, tagturpos ka iti high school. Agkolehiyo kanton. Kadig agdanag, adda na kasagana apagbayad mo. Agyaman ak tito, sana bale tatumulong ak inton bakasyon. Manggedak. Anya? Manggad ka, kunang? Wan tito, nakasarita ko ni Manang Nati. Mapanak tumulong aglako iti grocerya na kabayatan ti bakasyon. Are you sure? Rumbang ko mga aginanaka pa, Mary. Okay laang tito, tapno damot maurnong ko apag kolehiyo. Mababainak nga minan kan ka. Sipod nagadalak, si kantinang supsuporta kanya. Asino ko mga ron tinam na matumulong kan ka, kat sipod na yanak ka, siya kun tinang tagtagibi kan ka. Iso nga ron nga gyamyaman ako nay tito. Di kagdanag, apaman ang makaturpo sa kiti kolehiyo, siya tumot ti tumulong kan ka. Di mo panunutan day ta. Kabsat ko ti inam. Iso kasla anak kamutin. Malan, ingkag palisen, tapno makapangantayon ton. Simangpat ka din ni Mary. Wen manang,
Nagpeles. Aywan, nakaluto akon. Mangantay ton. Ayan ni Manong. Adda di talikod, adda bitar tarimaanan na. Sana balik tadanda ni malpasan. Sige nga Rod, tadikat bumaaw tin lutok. Ay na, nagdakkel agin awa mi ka ni Manong mo. Manipod nagsubli ka nagtrabaho dito lugar tayo. Saan akas ide napadakkel mo ni Mary kat napan ka nagtrabaho iji Manila. Saan abali taadaak manan dito'y manang. Siya kundi makaamo ka ni Mary. Kasmat lang iti sigod. Ngamnas ka nga agurnong kamot para iti bagim. Narigat ti awan urnong na. Sapay awan pamilyam. Kat da kayo ngay apamilyak. Di da kayo ti pangipaayak iti amin apagbamban nugak. Huston ti panang papaadal mo ka ni Mary. Dakal atulong day jayan kada kami ka ni Manong mo. Di kay agdanag manang, ta aging kay ti kabaalak, tulungak ti kaanakak. Kaslamot anak kon, iso nga ipaay ko ti amin nakasapulan na aging gat kabaalak. Ay, agyaman nakading ko. Makaamunton ni Mary nga agsubadken ka. Ay naman na, ngawan kanyak dayta. Basta makita ka na saya to ti pagtungpalan ti kaanakak, ay, naragsakak tumeten. Feeling beautiful ever. Nin graduation ti anak ta bakay? Lakay. Nabayadan na mo't aminin nga obligasyon na iti pagadalan. Nang tad ni Tito Paul na iti pagbayad na. Ay na, nagsaya at atalaga ni Paul akabsat mo. Iso tinang paadal kan ni Mary, manipod iday, aging gaitang agtorpusan iti high school. Iso nga Rod, akan ayon abilinak ni Mary. Nga sa isaya aton na ti panagadal na. Tapno adamot gunggo na ti ulitag na mang papaadal ken kuana. Rumbang laeng abakit. Ta isagot nanto ken ni ulitag natin diploma na. Isagot nanto kano kada tayo amen gapo iti panarabay tayo ken kuana. Kastaya. Ay na, nagasat ti anak ta. Ta adda ti ulitag na akas ken ni Paul. Nasingpot na dya aburidog kiyo, bakit? Nga uray kas dya iti kinataon na. Ano pa'y tinatultulungan na. Nang runa dagiti umasidag kan kuana akakabagyan niyaw. Nako namon lakay, saan anaimot ni Paul? Aging nga damay tulong na, di na pulos paayan ti umasidag kan kuana. Wan nga raud. Ay wan bakit? Isuntulaan ti paulyan ta iti stage no graduar ni Mary. Sigurado ang maragsakan unay da jay. Ay wan. Sige, taibagak da ita iti anak ta. Kablaawan ka, Mary. Nakaturpos ka niti high school. Sagot ko kada kayo dahito apa nagturpos ko tito. Nang runakan ka anang supsuporta iti panagadal ko. Ay na, paragsakan ak unay kaanakan. Ag-college kanton. Agtrabaho akita bakasyon tito. Iso pa di maurnong ko para inton enrollment. Adaken ka dayta. Ngam di ka agdanag, ta ituloy ka suportaran.
Ay, wan gayam, ada napintas nga ipadamag ko ka. Diyak pa imbagbaga daytoy kada kayo, tadyak sigurado no matuloy. Anya day ta, tito? Nag-apply kami iti gayem ko iti trabaho iti Taiwan. Kat napagasatan kami mutsika. Or urayon mi lang ti awag ti agency ang nag-applyan mi no kaano ti flight mi. Anya? Aga-abroad ka, tito? Yes. Takayat ko ang makaturpos ka iti college. Kantap no makatulong akpay kadananang kantatang mo. Ala, nalabos samot day tangar aramidam, tito. Masapol pa yung aga-abroad ka para kada kami. Katuan tap no maadal mo taan niya manakayat mo a kurso. Kan may sa, kayat ko ti makaurnong, tapno adan to pag negosyo, inton kayat ko ti ag for good dito Pilipinas. Ay, sigurado ang maikawa kami tuunay na awan kan, tito. Kailiw kan tuunay. Ay na, kaanakan, kasta akmatlaang. Ang masapol nga aramidak daytoy, tapno matungpal ko ti karikan ka. Basta ikarim kanya nga agturpos kay ti koleyo. Saan ka pa'y makias-asawa? Wan, tito, ikarik, agturpusak iti kolehiyo, para kan ka, kan para kadananang kan tatang. Ni Tito Paul kat burida kakabsat ni nanang ko manang Emmy. May sa abaian. Ngam uray kastati kinatao ti ulitag ko, ipanpanakkel ko unay, gapo iti kinasingpet na kada kami akapamilyana. Ni Tito Paul tinang paadal kanyak manipod elementarya agingga iti nagturpusak iti high school. Nalidayanak iti nagpakada nga agabroad, gaputa sigurado ang maikawa kaminto iti kaawan na. Ngam iti may sa abanda, maragsakan akmet, gaputa amok asumaya at ton tibiyag ni tito. Kat saan ton amarigatan unay amangged, tapno masuportara na laeng ti panagadal ko. Kalpasan laeng ti dua alawas manipod nagpakada kanyak ti ulitag ko. Agflighten ni Tito Paul, manang Emmy. Mary, masapul nga agluwasa kita na mapan iji airport, tainton bigatan ti flight ko. Sikan di makamu kadananang mo, ha? Di mo baybayan idawan? Wan, tito, di kagdanag, siyak ti makamu kadakwada. Aganad kay ti papanam, tito, Kan kanayon kanto nga umawag kada kami. Wan, di kagdanag. Panunutom kit din anaimbag no anya akurso ti alaem. Kano sa dino ti kahit mapag-enrollan iti college. Wan, tito, pakaamuan kanto adagos. Rumbang laeng tapno maipatulod ko ti kasapulam. Di mo nariribukan dananang mo, tasyakon ti makamoy ti amin. Agyamanak, tito, namnamaam nga igaad ko ti agadal, tapno saan amasayang amin nga itultulong mo kanyak. Dapat lang. Ta saan mo da para kanyak dayta? Amumret nga awan ti sanikwami nga ipatawid mi kan ka. Daytoy laang ti maipatawid mi. Ti makaturpos kay ti panagadal mo, tapno madanon munto no maragpat mo tinapintas sa masakbayam. Agyamanak, tito, bastaan nadam ti bagim ijaya, adayo kami kan ka. Di ka agdanag, taagan na da kakanayon para kada kayo.
numero lang tagparparang dito cellphone ko. Asino ito dahito eh. Sugbatak lang ang tap na maamuak. Hello? Hello, Mary. Ni Tito Paul daytoy. Ha? Tito Paul? Nakasangpot kami dito i Taiwan. Ada kami dito pagnagdan mi, ngayon dito pagtrabahuan mi. Nasaya at mat, tasi kakaradkad kayo ang nakadanon dita, Tito. Mayat ka di matlati pagyanan nyo dita. Amangan mo't no saan amayan nato papagyanan akas kadagiti madamdamag mi dito Pilipinas. Ay na, di kagdanag. Tamayat dito pagnagdan mi. Kat sigumpay kadagiti Pinoy anadanon mi ditoy. Napintas ka no ti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay na, agyaman tayo iti Diyos dito. Tanasayati ka sa saad mo dita. Pakibagam tulagan kadamanang amayat dito ayan ko. Di kay agdanag. Ado ti Pinay ditoy, iso sa anak to amay kawa. Kanada tay gayim ko akadwa ka nagkapu dita Pilipinas. Wan Tito, aganad ka dita Oray da kayo. Agan-anad kayo dita sige nga ro, ta umawag ak tumanen. Bye! Bye, Tito! Ay na, agyaman iti Diyos ta nasaya at gayam ti kasasaad ni Bayaw Paul ijay Taiwan. Wala kay, kasta ti inyawag na kinimeri nga anak ta. Mayat ka no ijay pagtrabahuan da. Sigon ka dagiti Pinoy anadanon da nga agtrab-trabaho ijay. Nasaya at nga raud. No apay nga minakinayat na pailaan tinagabrawd. Kat mayat moten ti trabaho na ditawi. Ay nalakay, ti kunanak ano ka ni Mary. Kayat na ti makaurnong iti pagnegosyo nanto ditoy. Inton kayat nanti agpurgod ditoy lugar tayo. Kasta aya. Ay kat nasaya at mo't nga rod ano kasta. Tapno saan ni agbayag ijay, katagawid tumot lang ditaw apaman na makaornaw. Nay, di mo liwayan na bilinin di anak ta asay saya aton na ti panaghadal na. Tapno saan amasayang ti sakripisyo di ulitag na. Ay na, kasta mismo ti imbagak ka ni Mary. Kat kuna nangawan ka no ti rumba nga pagdanagan tayo. Tatalaga nga aramiden na ti amin tapno makaturpos. Nang runa kat amo na kano nga imadayo di ulitag na, tapno masuportaran ti panagadal na. Kat apaman kano ang makaturpos, isunto kanon ti agtrabaho para kada tayo, kada ulitag na apol. Hello, Tito. Naimbag ta nakaawag ka. Kumusta ka ditan? Kasi disigod, okay kami matditoy. Uwing gayam, aday padamag ko kan ka, iso ngay mawag ha. Ha? Anya day ta, Tito? Siguradom lang ang maragsakan kami iti padamag mo. Ay na, sigurado ang maragsakan kayo. Malpasan ti kontrata kintun sumaro na bulan. Ag-renew at agbakasyon akpay dita Pilipinas. Agpaiso, Tito?
na akon kat. Amo kag bakasyon kan tito. Ay na, maragragsakan ak unay. Si Kanton ti mangipadamag kadamanang. Ay na, magagara na nga ruda na makadaanon dita, takailiw kayo unay yan. Uray da kami mo tito. Agasam ngay ti mano atawan adida ka nakita. Talaga magagaran kami na makakita kan ka. Sana bali, Mary. Taumadanin. Orayan mi ti idadatang mo dito Pilipinas, tito. Nanang, imawag ni Tito Paul. Kat amo yun anya timpadamag na? Anya nga ay anak ko. Agbakasyon ka nun ni Tito Paul. Malpas ka nun ti kontrata na nanang. Ha? Ay nukasta, agawi doon. Saanan nga agsubli pa ijay Taiwan? Agsubli pa'y nanang. Ngamsakbay ang mairugi manon ti baro a kontrata na. Agbakasyon pa'y kano. Ay, kunaklakit din o iti panagawid na kat saanan nga agsubli pa ija abroad. Agrin nyo kanupay nanang. Sana bale, tamakita tayo manan ni Tito. Ay na, magagaran ako na makakita ka ni Tito, nanang. Uray sakbat anak ko. Mailiwak mo't una yun ka ni Paul. Sana bale nanang, tanapardas lang aglabas ti aldaw. Kitaan nyo. Di tayo mapupuutan. Ngam nalpas gaya man ti umuna a kontrata ni Tito Paul. Ita, makabakasyonan. Daskan nga rod ang maasikaso di kwarto na. Masapul abadalusan a naimbag. Inton awan klasem, tulungan nakto nga agdalos anak kawan. Di ka agdanag-danang, siyakton ti makam mo. Kabaalakon nga aramidan dayta. Saan kayon nga agbannog pay? Naala. Agyaman nakgarod, anak ko. Kasta unay aragsak mi, idiim pa kaamo ni Tito Paul amalpasan ti kontrata naman ng Emmy. Katsakbay nga agrinyo manan, agbakasyon pa dito Pilipinas. Kasla na iliwan kami unay, gaputao mo na day di agundaway, anayadayo kada kami ni Tito Paul. Nang runa kanyak nga imbilang nan nga anak na. Manipod ngamin naka-abroad ni Tito, di na pulos na liwayan nga impa ay amin akasapulan mi dito Pilipinas, nang runa unay dagiti kasapulak iti pagadalan. Insagana mi nga rod ti amin dito Pilipinas, kat ur-urayan milaangan ti aldaw nga idadateng ti ulitag ko, ididimteng ti pagteng asaan apulos anapakadaan ti asinuman. Bulan ti Marso, tawan 2020 idi, manang Emmy. Anak ko, apay, anya ti mapaspasamak. Nakabutbutang ti damag iti radyo kan iti telebisyon. Adda ka no agraira sakit tatang. COVID ka no. Kat ado ka nun tipim musay, gapo iti dayta sakit. Anya? Ura iti sabali apagilyan tatang. Kastamot ti damag. Ay, Diyos ko, ay kat kasano nga ruden ngay anak ko. Ay na, madandanagan ak tunggal mangmangag ko dayta adamag. Basta, di tayo liwayan ti agdangag iti damag nanang. Kan umabalin, saan kayo pala ang arumrumwar? Nang runa kada kayo, tatang. Nakabutbutang ngamin at talaga ti agraira sakit.
Kasla ka no ngamin ordinaryo apanateng ken uyak laang ti sintomas na ngem makapatay mat gayam. Ay sos, masapol nga ron nga agandad tayo anak kao. Nangrunakan ka at agad-adal ka. Didak pagdanagan, agannada ka kanayon. Ay, kasano nga tamotan ijayan da Tito Paul nanang. Sapay umadanin ti panagawid na. Nay, un nga agpayso bakit? Saan ka di pa'y nga imawag, anak ko? Saan pa'y nga rod nanang? Ang mga nobisi met. Ur-urayak nga rod ti awag na. Tatang, nakaroon ti agraira sakit. Adan damag amalakdown tayo kano. Gaputa, naibilangan a pandemya ti agraira sakit. Nay, anya nga iti kayat asawon da ita anak ko. No lockdown ko nada, awan ti mapalubusan arumwar. Uray trabaho ken pagadalan, awan ti sumrek. Kasta ka day. Sapay awan ti libon tayo diti balay. Masapul nga ron nga gatang tayon kadagiti kasapulan tayaw sakbay day ta lockdown akon kunada. Siya kon ti mapanagatang tatang. Agtalinaad kayo laangan kaninanang diti balay. Saan kayo narumrumwar? Ado pa'y ti bagas tayo dita. Dagiti laangan da dumakasapulan ti gatangak. Dagitay saan analaka maperdi. Kas kumaiti delata. Ala sige. Makaammo kan meray. Hanggang niulitag mo ngay apaul, imawag ka din. Kumusta mo't nga tan, iti abroad? Ang mga umawag tumatlaang tatang. Nang runa numaamuan na, amalakdown tayo. Hello, Tito? Hello, Mary. Nasaya tayo mawag ka, Tito. Kumusta kayo dita? Ay na, agdinamagan ang malakdown kami dito eh. Delikado kami dagraira sakit a COVID. Iso nga ganad kayo dita, nang runa dananang mo. Damag ko ang malakdown kayo mo't dita Pilipinas. Taadugaya mo tinakaptan iti sakit a COVID. Uwan, Tito. Iso ang naggatang akon kadagiti masapsapol diti balay. Tapno no matuloy ti lockdown, saan kami agproblema kadananang. Nasayaat nga rod no kasta. Kan may sabay arason, iso nga imawagak. Takayat ko nga ipakaamo ajak matuloy nga agawid. Linapdan da kami. Ang nakasarita min ti employer mi, kat saan kami kanong agdanag. Tagtrabaho kami latta. Iso ang nag-renew ako niti kontratak. Kasta ka di, Tito? Ay, talagang ado ti maiparit. Gapoy ti day ti a pandemya. Basta ganad ka dita, Madanagan namin ni nanang. Iso at talagang ururayan mi ti awag mo. Ibagam adinak pagdanagan. Da kayo da ganad dita. Di mo ida parparwaran manipot ita. Kandi kay pagaw-awat iti sa nga ili. Talaga delikado da iti a virus. Wan, Tito. Sige, umawag ak tumanan numawaya anak. Aganat kayo dita. Bye! Bye, Tito! Ay, agyaman nak. Nakasaritak matlaangan ti ulitag ko. Nanang, imawagan ni Tito Paul. Ay na, agyam anak. Kumusta nga ikanuti kasasaad na ijay?
Imbagam ko mga aganad, anak ko. Ay, nakabutbutang daytoy a virus. Di kay kanogdanag, nanang. Nasaya ati ka sa saad da ijay. Saan ka no ang makaawid? Taimparit da. Taamangan no ma-lockdown damot akas ka da tayo. Nasaysaya at laangan no agyan pa'y laang ija, anak ko. Delikado at talaga ti panawan. Nagrenew ka nun iti kontrata na, nanang. Kat agtultuloy ka no ti trabaho da. Iso aditay ka no pagdanagan. Ay, wan gayam, nanang. Di kay pala agawat iti bisita diti balay, Kano mabalin, liklikan nyo ti makisarsarita iti ure asino. Di tayo ngamin amo no asino ti nakaptan ti virus. Nasaysaya at laangan di aganad tayo. Wan, anak ko. Ayan ni tatang. Napadlabiit iti ayan da kumpadre na apunsyo. Anya? Mapanda ka no alaan tay order na iti inuraga da kumpare na. Isupay ka no alaban tayo dito'y balay. Apay pala ang arimwar. Nakagatangak lang arudon kadagiti kasapulan tayo. Bay amlatan, anak ko. Saan abale, taditamot ladaya ti ayan da kumpare na apunsyo. Saan ba't nga dayo? Wan ang delikado nga rod ti rumrumar ita. Ta saan tayo nga amuno asino dagiti nakaptan iti COVID. Iso asan arumbang abasta-basta rumrumar kayo kanyi tatang. Delikado nga min, nanang. Nanang, lockdown na talaga. Maiparitan ti rumwar. Uray dagiti agtrab-trabaho. Talaga delikado ka nun. Pandemic at talaga, nanang. Ay, Diyos ko. Ay, kasyan na kami, apo. Kasanun nga dagiti agtrab-trabaho iti sa bali a lugar, anak ko. Day tarod ti problema, nanang. Awanan ti biyahe. Iso asandan ang makaawid ka dagiti luglugar da. Na-lockdown dan iti ayanda, nanang. Ay sos, kasanun nga itay asawa di anak ni Nanam Amarcia di Talaod. Agkon construction ka no iti Manila. Ay di pa ikat saan na makaawidan. Talaga saanan, nanang. Kalaat na iti anapasamak. Awanan ti mapalubusan nga agbiyahe kan rumwar. Ada ka no tulong nga ito ti barangay kada tayo. Relief goods para kadagiti lumugar. Ay, unay anday to napasamak, anak ko. Nagbakbakot akon. Ngam italaang mapasamak ti kastoy. Kat tinakabutbutan. Nalaka makaakar kan makapatay gayam day ta ako bed akong kunada. Nanang, ag face mask amin a tao. Kan tunggal aga po itirwar dagiti mapalubusan a rumwar, masapol nga i-disinfect da amin nga inusar da naga po itirwar. Kan agdigos da, sakbay a makilangan da kadagiti kabbalay da. Ha, kasta ka di, anak ko. Nanang, nang runa dagiti adda senior citizen a kabbalay da kan ububing. Iso da ngamin tinalaka a makaptan ti virus. Ay, nasaysaya at nga rood no agyantay latan dito balay, anak ko. Naimbaglaang ta nakagatang kan kadagiti kasapulan tayo dito balay. Sakbay ang nag-lockdown. Nasaysaya aton din nakasagana, nanang. Basta kararag tayo iti na Marso, asapay kumatay sa lakan na tayo iti daytoy a pandemya. Ha? Nay, anya day dyan na nabtuog, anak ko. Diyan ka mo, nanang. Mabit lang tayo nakitaan. Diyos ko! Tatang! Andiyan na pasama ka na kayo! Tatang!
Napalalo ti danag ko, apaman ang nakitak ti amak ang nakadasay iti swelo manang Emi. Agtigtigargar gapo iti nakaro abara na. Sakat agbulbuligaw-gaw pa'y dagiti matana. Uray ni nanang, kasta unay tilagaw na, apaman ang nakita na tilangan ni tatang. Dagos kami ang nagkidaw iti tulong kadagiti opisyal ti barangay, kan dagiti otoridad nga agbambantay iti lugar mi iti daydi akanito. Gaputa kang itingitan ti pandemya idi, saan da kami a pinalubusan asimurot iti pannakaipan ni tatang iti ospital. Nabati kami iti inak iti balay, kat kalpasan ti sumagmamano nga oras, nagsubli dagiti otoridad, kat impakaamuda nga awanen daydi tatang, gapo tanakaptan iti COVID-19. Tipay nasakit manang, saan min ang nakita pa'y daydi tatang. Tagapo ka dagiti paganurutan a naipaulog idi. No saan ang makremate, maitabon adagos dagiti minatay, nga iso tinapasamak iti daydi tatang. Gaputawan matasidag a krematory iti lugar mi ija Ilocos Sur. Dagos nga intabon dagiti otoridad daydi amak. Kat tilaangan kakaisuna a pakalaglagipan mi. Kat titalo aladawan kan may sa video anaala babaan iti cellphone. Nakwarantin kami pa'y iti lasod ti 14 nga aldaw manang. Tilaangan pagyamanan mi iti namarswa. Agpada kami a negative kaninanang iti swab test. Iso nga apaman analpas ti 14 nga aldaw. Kaya rigan mi tinawayawayaan. Ngam saan mi anasarungkaran adagos, tinangitanumanda iti daydi amak. Naurnos mi matlaangan ti tanem na kalpasan ti makatawan, idi medyo limmukayan ti sitwasyon. Tilaangan Diyos, kan tinasnaban akararag, tinagbalin asadag mi nga agina, kadagidi akanito. Iso nga aging gaita, makunak asadiwa pailaang ti saan, nga intunda kada kami tinapasaran tayo a pandemya. Nimot Tito Paul, nakaawid laangan apaman a naipalubusan ti flight dagiti eroplano. Katkas kada kami iti inak, nakarumatlaang tiladingit na, gapu iti kaawanan daydi tatang. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Mary. Mary, pagayam ko, mariknak ti saem, arimusing iti barukong mo. Takinapudno na pagayam ko, napasarakmet ti kasta, gapu iti pandemya. Amok no kasano kasakit ti rumbang asarangten iti kasta akanito. Nang runa no tinapukaw, kat napatagunay aparte ti biyag tayo. Kaskan ka, ti matlaang Diyos, kan tinasnaban a panagkararag tinagbalin asadag mi asang kapamilya, idinapasaran mi ti kas itinapasaram. Daytoy laangan ti makunak, kat agyamanak, no maadaptar mo. Panunutan nyo laangan nga agina, anaragsakan tinagawan nga ipatpatagyo, itidan na tinamarswa. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asaan kan pandubo liday kan ragsa Isu